Feasacht Teanga. Well, I'm not Lebanese for Feasacht Teanga. Is cinnar tír se chatar amach go minic agus dtíine caint Ferber Teanga nó Fólam Teanga nó Chleachta Teanga. Nus, tá árad bhealach a baint le Feasacht Teanga. Tá a bhír a hían, agus díon an choile chuine agaí mar bhúntóirí é seo ó lá go lá. Sé sin múna rudí sunrithe a baint leis an teanga, mar hampla cuasaí gramadach, cuasaí poncíocht, an scríbhneoireacht, an léitheoireacht. Tosaí tar leis an íon an bhegan ar thosaí na páistí a bheagá duma sa Ghaeilge mar hampla. Láirtar faoi gur teanga nó beidir go chuide an na gasúirí nó go dibinn go gún muid a Ferbert an teanga atá chuide an na gasúir gur caintúirí dúcha siad. Éon phlé a bhíonn agan faoi chósaí teanga san líonán suas go dtí ranga sé is sin Feasacht Teanga. Agus tá sé táhachtach mar bhúntóirí go mbeadh muid a phlé faoi chósaí teanga. Go háiríonar tá muid a siomh tomaid achas. Tá muid ag siomh go minic a móna beidir sa dára teanga nó go dibinn ag chuir Ferbert an géad teanga. Ach tá sé táhachtach go dtí an gasúir cén chuig go neamhbhríonn an teanga sin. Agus dí réir a chéile ó níon an bhegus os go dtí ranga sé, go mbeadh na gasúir a breanú an fás agus an Ferbert atá tíocht an teanga tá á bhúna sa scoil, ach níos táhachtaí beidir an teanga tá go féin. Díon tar éis seo sa rang Gaeilge, díon tar éis seo freisin na ranganna eile. Beidir bun struchtúr gramadaí, cuasaí poncíochta, dín eile tá labhairt an teanga agus mar sin de. Tá sé táhachtach freisin teangacha a chuir gomráid le na chéile. Tá dára teanga agan sa chórasaidechas ó ranga híon a rá. Agus tá sé táhachtach cosúlachtaí agus difríochtaí ahand idir an dá teanga. Be rudí áthraid a bheits tú bhúna trí Ghaeilge agus go bheith tú ríist i teach ar eisceacób sa bhéarla níos dearnaí. Be rudí áthraid beidir an bhúnas tú gon chéadúir sa méarla mar nach bhfuil siad sa Ghaeilge. Agus mar sin tá sé táhachtach go mbeadh na gasúir na dáltaí tamachchas de chóir an ardal sin. Mar tugann sé beidir níos séasca róp nó tugann sé bailí róp chun an teanga sin a ólam. Tá caintear an teanga, tá pléir an teanga, tá caintear an plé atá go féin ó híomh teanga táhachtach freisin, agus siad Feasacht Teanga. Nuair a labhraíonn siad Gaeilge ar a glós, nuair a bhíonn siad a caint an Ghaeilge le na chéile ar a bar cimara, nuair tá siad gúsáid Gaeilge le na chéile agus iad a siúil amach a bhaile, nó le na dismóirí, cén bhaith an sin, cén táhachtta an sin. Conas a chuidíonn sé sin lob, nuair tá sé déanana mathematics trí Ghaeilge dealún se hagan. Tá táhacht an plé seo bheith an de réir an rang. Cáíonas tú an plé seo, beidir a chéad ar maidín, beidir an tarad éigen san nuacht faoi chósaí teanga. Beidir ar a bhúnas tú gné, beidir tá beag an casta sa Ghaeilge. Beidir an ghfuil de sé dhéanana nar hagus na gasúir isteach héis am lón. Plé an a lob, go díreach cad atá, cad at labhair siad ag am lón, le na chéile. Bhfuil sé éas go Gaeilge labhairt le a cháirte, bhfuil an folklór acu. Idir mar siad cluichí tríomhán na Gaeilge. Bhfuil an cluichí sin ar ólas ag tríomhán an bhéarla, agus cad éana difríochtaí atra. Tuigeann muid an táhacht tá le cuasaí gramadach, le cuasaí poncíocht, scríbhneoireacht agus léitheoireacht, cuasaí éisteacht agus cuasaí labhairt ó híomh Ferbert agus múna na teanga. Ach tá Feasacht Teanga táhachtach freisin, go mbeadh ólas acu bar teanga tá siad a ólam. Mar tugann sé cinál freagarachtóp, tugann sé cinál únarachtóp ar an teanga, agus beidir an rud as táhachtaí ar fad, coithíonn sé bród sa teanga. Mar go dtugann siad san mar gáiltaí, go bhfuil siad san a bháil buntáistías, go bhfuil siad san bhail teanga a ólam agus arbeirt.
Tá feasacht teanga ó híh an bhéarla, ó híh an Frankis, nó an Spáis, nó Gearmanis, PCRI táhachtach freisin. Tá sé námagain bród a chuairt ar ais go fáistí ó híh bheith feolam teangaide. Is skilli, agus is skilli a bhain is le skill síl, agus mar sin, cuiríonn sé leis na skillanna ag na páistí.